Hello, hello, hello. Uh, tuzan cu Pa Zua nih Pathian bia a kan ruah lai i Siangpahrang thinlung cu Bawipa nih a uk timi kong kha Pa Zua nih Pathian bia Hello, hello, hello. Kan zuah lai. Tuzan cu Pa Zua nih Pathian bia a kan ruah lai i Siangpahrang thinlung cu Bawipa nih a uk timi kong kha Pa Zua nih Pathian bia Hello, hello, hello. Kan zuah lai. Tuzan cu Pa Zua nih Pathian bia a kan ruah lai i Siangpahrang thinlung cu Bawipa nih a uk timi kong kha Pa Zua nih Pathian bia Hello, hello, hello. Okay. Pa Zua tu cu nangmah nih a ṭha na timi Pathian bia na van kan chim mu. Asile kha atu cu Pa Zua nangmah nih vun kan chim cang. Ha? A thi e? Sama? Ya zeitindah a thit dan? Hello, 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 hello. Testing 1, 2, 3, 4. Testing 1, 2, 3, 4. Nga cang. Chin cho lai maw? Okay. Nga cang. Okay, tuzan chan ah Pathian bia in ka ka mi Pathian bia thazaang pe nak lei ah ka duhmi cu a khungsing bantuk in tar ka duhmi cu siangpahrang lungthin cu Pathian kut chung ummi a si tin te kha thazaang la tina se a ching ka duh. Nifate kan nunnak ah kan duhmi thil kan tuah duhmi tampi a um lai. Lungretheihnak le vangsanghnak le thil kan tuah duhmi tampi a um lai. Cu hruaitu kan sinak upa kan sinak tampi a rak um lai. Cucaah cu hika han phungthlubia chungah hin tlawmpal te chim la ka duhmi cu David siangpahrang pa nih a fapa Solomon chinghring na siseh, David siangpahrang nih Pathian siangpahrang rianṭuan ah siseh, hruaitu sinak zongah Pathian thinlung chungah um tu zia, hruaitu sinak Pathian Pathian duh nih um zia te na kha a ra ṭialnak a si i ka ka ning te Pathian sin thazaang la ti na se ching ka duh. Phungthlubia a ngan 21 kan zoh si ahcun pakhat pakhat te chim khawhnak ka ra zuam lai i siangpahrang lungthin cu Pathian kut chungah a ummi a si. Ni tlanak tilam ni tlanak tilam bantuk in a duhnak leng paoh ah a mermi a si a ti. Hika ah hin pakhat chim ka duhmi cu atu atu lio atu lio cang ah kan nunnak kan thinlung kan ruahnak kan zeizong vialte hi a chia bik lio ah Laimi dihlak in Kawlram dihlak in kan chim sia cu a chia bik lio a ah a si. Minung chiakhat cu thaizing zeidah rawl ka ei lai tiah a ruahmi a si lai. Thaizing zeidah harnak ka tong lai tiah a ruahmi zong a si a um zong um men lai. Minung chiakhat cu thaizing hin a zawfami nih ka dam deuh lai ti a ruahmi hna ka dam deuh hnga maw ka zawt deuh hnga maw ti a ruahmi zong a um lai. Thaizing ah hin zan ah hin ka zam lai maw tiah a ruahmi hna zong a um lai. Thaizing ah hin zeidah ka tuah lai ti na khua a ruahmi tampi a um lai. Nate i hika in Bawipa nih a timi cu siangpahrang lungthin cu Pathian kut chung a ummi a si a ti. Cucaah cun cucaah cun nifatin te kan nunnak caah keimah zong atu ka hrawng cun ka thinlung hi a Zan ah khua ka ruah poah a si ahcun Laitlang le ka hawi le CDF le PDF pawl hna FO hna chung ah kan nunnak ai a um pen. Ni zan zan ah ka ka thang paoh a si ahcun Kawra ral ka na hi ka doh pen. Zan ai ka ite ma ka nuna um. Sihmanhsehlaw ka nunnak Pathian dawmi fanu fapa Pathian dawtnak hringṭhannak a co cangmi nih cun Pathian a ra ṭha Pathian nih thla ka van cangh i Pathian nih nemnak le theihthiamnak te kha a kan pek. Cucaah cun siangpahrang lungthin cu Pathian Pathian kut chungah ummi a si a ti tiah atu ni kan nunnak caah hin Hitiang ka van ching lai i hruaitu caah a pakhat ah kan hmuh khawh tawh in ka rak ching lai i hruaitu cu taksa thinlung thlarau a dammi nun hi a zi ci ngai. Atuni caan zongah kan Kawlram pumpi kan kan Kawlram pumpi kan ti lai kan Laimi pumpi pumpi lak ah vawlei thil vawlei thil le ah hruainak ding caah thlarau lei hruainak ding caah thlarau lei an hruai hna ning ah thlarau lei an kan hruaimi hna nih kan ral kan doh ral hi ralhrang pawl hna hi kan doh si si ahcun siasal bia mi cungah nan thinlung chung umter hlah u tiah ralhrang Khrihfa zumhnak lei ah nan kan cawnpiak. Ralhrang lei ah thil hruai hna kan ti si ahcun atu lio caan hin ral kan doh lio a si si ah ral kan doh lio zeitindah ral doh caan kan ngei lai timi te kha at pan hi ding te kan nifatin te ah Khrih Laimi lakhat chingna tampi thong kan i thei te ah khin zumtu melba pawl hna kha Khrihfabu ki ah khan kan nunnak ah kha khoi khat ah kan ṭang lai khoi khat ah kan dir lai timi kha kan nunnak ah kha a buai a buaimi tampi a um. Pathian bia a ngai sasai mi evangel le thawngṭha a chimtu ram lei ah rangkhel in a hruaimi bia chimmi kha nang ngai peng si si ahcun zei ruang ah dah hitian bia a chim, zei ruang ah dah hitian bia a chimmi tampi kan ti khawh men. Sihmanhsehlaw David siangpahrang pa nih vawlei vawlei thil a zoh thiam i Pathian le thil a zoh thiammi a si caah cucaah cu David siangpahrang pa nih siangpahrang lungthin cu Pathian kut chungah a ummi a si a ti. Atuni caan zongah Khrihfabu chungah hruaitu hna zong nih atuni ralhrang le paw ah hin na melbal paw a ṭang ti ah hin sialsal biami nan thinlung chung thial hlah u ti zong nan ti nan nan kan ti khawh mi zong ong khawh men lai. Kan thinlung kan ruahnak thaizing khoi ka dah kan ing le lo kan ngei lo kan sati le kan lo a kan tha pian ruah aw hringhring aw a tha lo mi si, do aw hringhring zong a tha lo mi si. Cucaah cu David siangpahrang a bantuk te in atu ni caan zongah kan hruaitu pawl vialte hna zong taksa thinlung thlarau le in atu lio in a zoh thiam lomi nih cun Khrihfabu kut Khrihfabu ti chungah hin a zoh thiam lomi nih cun ramkhel le a tuarmi nih va tuah ko hna seh tiah Khrihfabu chungah hruaina zong a zong bia a chuah khomi tampi a si. Cucaah cun ramkhel le a hruaitu pawl hna zong nih cun Khrihfabu pawl hna hi zeirel lo i zong um khawhmi a si. A pakhat ah chim ka duhmi cu hruaitu pawl a kut chungah hin siangpahrang hruaitu pawl kut chungah hin Bawipa Bawipa kut chungah a ummi a si timi kha kan theih a herh i cucu nih zeidah a langhter kan si ahcun kan nih timhtuahmi a pakhatnak a chim ka duhmi cun kan nih timhtuahmi kan nih dohmi hi ahhin mipi le hruaitu aiawh a si si ahcun mi zapi lungthin do ding le do lo ding kha kan theithiam a zi ci ngai hau. Kanmah kan ruahnak in nung lo in kan thinlung kha Bawipa hmun ah atter i Bawipa thinlung kha uter i nung kha hruai kha a zi ci ngai. Ral do in ral do, thla cam in thla cam, harnak tuar cu harnak kan tuah ve kha a si. Atuni caan zongah ka hawikom tawk vialte hna, cucaah cun siangpahrang lungthin cu Bawipa kut chungah a ummi a si a ti tiang siangpahrang lungthin cu Bawipa kut chungah a ummi a si tiah David siangpahrang pa nih Bawipa a ra timi kha atuni nang le kei zongah atuni kan umnak kan kalnak ti ah kan innchungkhar kan innchungkhar kan ching lai, kanmah pumpak ca kan ching lai, kan nunnak hruaitu ding caah zong hi Dingfelnak hi kan nunnak caah hringhring a ṭha. Mang ding hringhring a ṭha. Dingfelnak kan ti ti dawhnak kan timi hna zong hi kanmah kan dingfelnak ka si lo i Jesuh Khrih nih a kan pekmi dingfelnak kha kan nunnak nih fem te kan hruai. Kan nunnak kha kan Pathian kha kan uter a hau. Cun kan innchungkhar ah hin dingfelnak ah hin hruaitu innchungkhar ding hna zong ah hin Pathian nih a kan pekmi dingfelnak zangfahnak dawhnak kan hmang a hau. Atuni caan ah Khrihfabu ramkhel he a hruainak zong ah hin kanmah kan duh kan duhmi va muh in va tuah in kha si lo in kan thinglung chungah kan ruahnak ah khan dingfelnak kha a ci a ngah a hau. Atuni caan zongah dingfelnak a ngei lomi nun, hrawhhrawhnak nun a ngeimi nun cu khuaikal hmanh na phalnak ki ah vawlei fimnak thiamnak tampi na ngei ko men lai, a ngeih kan ngeih men ko lai. Natein dingfelnak ṭangnak a ngei lomi Jesuh Khrih lei ah dingfelnak Fimnak Pathian nih pehmi a co lomi nih cun zeitin hmanh in ramkhel lei ah hruainak siseh, Khrihfabu lei hruainak siseh, innchungkhar ah hruainak siseh, mah pumpak caah hruainak siseh, cucu lungput a ngei lomi nun nih cun zeitin hmanh ah a kalnak ah hin a rian a ṭuanmi hi Bawipa nih a ka pe timi theih lo in vawlei nuamnak vawlei ruangkaihnak mah duhnak a um ti ah khan zeiti hmanh teinak a hmu hrimhrim lai lo. Zei ruangah dah a lungput cu Bawipa nih uhmi kha a si lo caah cucaah cu a pakhat ah chim ka duh. A pahnihnak ah cun mi ki nih mah le umtu ning cio i hin mah le mi cio ah cun a ding in hmuh a si. Sihmanhsehlaw lungthin cu a thlaitu cu Bawipa a si a ti. Atuni caan zongah hika hin bia a fah deuh ka ti lai ma bia Khrihfabu chungah siseh a dang lamki le ah kan i hruainak siseh hika ah hin mi kin nih mah le umtu ning cio in mah le mi cio ah cun a ding in an hmuh a si. Pathian nih thinglung chungah hmuhpiak lomi minung nih hmuhpiakmi cu mi santlai lo, mi reithei, mi sifah man zong nih Pathian nih a nunnak ah bia a chimmi, Pathian nih a nunnak bia a langhtermi kha mi sasai minung le ning zeirel lomi hna nih cun a nunnak bia a ral lang ti ah minung tasa le in fimthiamnak a lar liomi kan ti lai maw mi nga a hngar liomi nih kan hnu ti khan cuai thlainak a kan lok ah kan thei piak thiam lo. Cucaah cun sihmanhsehlaw lungthin cuai thlaitu cu Bawipa a ra si a ra tim. Cucaah atu ni kan umnak ti ah kan thunam ki ah atu ni kan Laitang hasana nak ki ah atu ni cang ah zei ruangah dah hi tu te harsatnak lungretheihnak vangsannak a ummi vialte nak la ah kan um lio ah cuai thlainak Pathian le zong cuai thlainak taksa le zong cuai thlainak thlarau mi in kan zo thiam lo a si si ahcun kan nunnak ah hin khuaika dah a kal lai khuaika dah ka kal hlang timi te kha kan nunnak in kan theih hrimhrim a herh. Hika Malaysia a ummi mi vialte na refugee dirhmun in kan dir ko na te in Malaysia ram hi Malaysia nangan ta pawl an tha tuk caah kanmah kan duh ning te kha um. Malaysia saupi a ummi hna nih cun keimah bantuk Malaysia saupi kong hra le a cung umpi hna nih cun keimah cun keimah ka khua in keimah ka um ning bantuk in ka um cang. Zei ruangah cah ram a ṭha tuk, ram a dawt, ram a ṭha tuk caah hin zeihmanh sualnak a tuah lomi, zeihmanh ṭhalonak hnahnawhnak a um lomi cun Malaysia pali hna zong nih tlaihkhihnak thengtheng bia hal bantuk harsa penak te hna zong a um then lo. Cutikah atuni Malaysia hika a ummi vialte Laimi vialte hna nih atu lio ah hi tu tian harsatnak le lungretheihnak kan khua le kan rang kan nu le kan pa vialte ah kan kaltakmi an um lio ah. Taksa thinlung thlarau in cuaithlainak a ngei kho lomi nun cu zeitin mah hi Bawipa he i tonnak he a har tuk lai tiah ka ruah. Zei ruangah dah Khrih nun a ngeimi paoh nih cun Khrih nih dawtnak Khrih hringṭhannak a co cangmi cun a nunnak ah hin amah ca lawng a ruah bat ti lo. Chawva a ngeih siseh, a thazaang a ngeih siseh, midang caah nun a si cang. Cucaah cun kan saza le nih fatin te an kan ching lemang. Paul Paul nih thawngtha ra chim in Paul nih kei cu ka nung zong ah ka thi zong ah mi caah Khrih caah ka nung cang ka ti kha pastor nih nih fatin te an kan chim. Cucaah tuzan caan ah ka hawikom daw vialte hna pahnih hna ka ching pathumnak ah dinnak le biadi tuah kha raithawinak in Bawipa nih a cohlang deuhmi a si a ti. Bawipa min phan a si ko seh. Cutluk in Pathian nih khamnak lei si loin dinnak lei ah Pathian nih zeitluk in dah a rak duh. Zohhmanh u law, vawlei tasa rian kan ṭuannak ah hin, vawlei tasa rian kan ṭuannak ah kanmah pawcawmnak ah hin, hrawhhraw le li le boss pawl a um karlo la ah thathunak le hrihri lalo hrawhhraw in rianṭuan ding fel lo nak kan um ti ah hin zingka te kan kal ni ta tla ko na te in tangka cu kan hmu ko na te in hrawhhraw le li le thal lo in rian kan tuan mi chaw le va ka hmu mi nih kan inn chung kha zeitindah harnak rian a tuan than cu kan kan kanmah kan pumpak ca kha zeitindah tuan than cucaah dinnak le biadi tuah kha raithawinak a tha deuh ti kha David siangpahrang pa nih fiangte a rak theih i Solomon siangpahrang nih fiangte a rak theih i atuni caan zongah ka hawikom daw vialte hna zei rian kan ṭuan paoh ah siseh kan zohmi kan tuahmi hi mah ṭhatnak caah si lo i dingfenak zong ah hin bia dih tuahnak raithawinak ah dingnak ṭanhnak zong ah hin keimah rak ka bawm hna seh ti kha lungput si lo i keimah rak ka ṭang hna seh keimah rak ka cuai seh rak ka cuai hna seh tinak a si lo in dinnak le bia dih tuah kha raithawinak i Bawipa nih a duh a cohlang deuhmi a si timi kha dinnak kan timi a cohlanmi hi Pa Pathian in a rami dinnak raithawinak in a cohlang deuhmi a si. Atuni caan zongah ka hawikom dawt vialte hna bia i pe awk a ṭha lo lomi cu atuni ah kan nu le kan pa mi dang chiakha ahcun an khua le ram ah an i zamtahmi a tam. Ram khua le ram ah a zamtah lomi vialte hna zongah an khua le a ram an kan nih te kan nih kan khua he kan khua le kan ram an zamtah rih lo. Nate kan zamtah rih lo hna nate in vawlei thilri cawhnak le ele ding nak kong ah city te hna cite te hna ah thilri zeizong vialte cawhnak ah hin myo le ah dawr khawt ah khungan dang ah kalnak ding cawh ding lawng te a si caah atu lio in ral kan khua le kan ram zam ding an dil lo zong ah thli cawhnak ele ding cawhnak an har tuk. Tangka a um ko na zong in kan kaw lei ah va kal, Hakha lei ah va kal, Kalaymyo lei ah thilri va cawn a har tuk. Ka chim duhmi cu cu lio ah kan lai kan Laitlang lei ah a dir lio ah minung cheukhat nih cu lio ah hin lihching le hrawhraw ching le a dirmi tampi kan um ṭhan hoi. Tuzan caan ah ka hawikom daw vialte hna keimah zong ah nangmah zong khua le ah a ummi vialte hi ka Malaysia ummi vialte hna zong ah dingfelnak hi khoi kan hmun ah ka hin kan hmang a hau. Kan kan nunnak ah kan dirpi a hau. Dingfelnak khua kan hmuh man kan hau ka kan ti ti ah hin dingfelnak cun na hmang ko na te in Pathian le a rami dingfelnak Jesuh Khrih nih a rami dingfelnak kha na nunnak ah na ngei lo a si si ahcun na va ṭang suah zong ah na va na va bong suah zong ah Jesuh Khrih le ah dingfelnak kha na ngei lo a si si ahcun ka palh zong na ti ah na palh ka palh na palh zong ah ka palh na ti kho lai lo. Atuni caan zong ah kan kan Lairam ah pakhat le pakhat bia alnak tampi an dan caan ah a rat chuah. Natein a palmi zong a rak um hrimhrim lai. A pal lomi zong a rak um hrimhrim lai. Zei ruangah dah ka palh ti an ti ka ngam lomi pawl hna hi an nunnak zo langthuannak zoh ti si ahcun Jesuh Khrih ah dinfehnak dinnak kha an nunnak khan a um kho lo. Atu ni chan zongah ka hoi kong do vialte hna hika in tlawmpal te a sau chim ka duhmi ca dinnak le biadi tuah kha raithawinak i Bawipa nih a duh deuhmi a rak si kha zeitluk in dah a rak sunglawi i zeitluk in dah khan Pathian nih zong a rak ṭangpimi a rak si. David siangpahrang pa Solomon siangpahrang pa nih biadi a rak ṭang lio ah le bia hman a rak dih lio ah Bawipa a rak dih lio ah hlawhtlinnak le saduhthahnak a rak tlinnak kha David siangpahrang pa Solomon siangpahrang pa nih an nunnak kha an i fiang tuk cang caah Bawipa hika hin a rat chihnak a si. Cucaah cun Bawipa sinah hin raithawinak a ṭha deuh timi kha an i fiang tuk i an hngalh tuk caah cucaah cun kannih hruaitu zong kan si lai lo natein kan rianṭuan kan umnak ah hitiang kan van ching lai. Khrihfabu kip chungah Khrihfabu chungah tahchunhnak kanmah Saithang Fellowship Malaysia kan sia cun minung thong minung thong khat member kan si lai. Minung thong khat member kan si lai. Minung 705 nih Khrih le ah dingfelnak a ngeimi nun nih ngei selaw Khrihfa a dangmi kan si lai. Khrihfa a dangmi kan si, Khrihfa a thongmi kan si lai. Kan zapi tein Khrih le ah dingfelnak a ngeimi nun kan zapi tein kan ngeih si ahcun hmun kira ah vawlei cungah a cun dingmi rian ṭuan kho dingmi kan si lai. Ka chim duhmi cu David siangpahrang pa nih dingfelnak a rak ngeihmi te hna kha a rak hmuhmi kha ka chim ka duh. Cun a palinak ah mi ṭhalo cung ruangkaihnak le porhlawtnak in an uh hna i hihi sual a si. Zohhmanh, khuaika hnu ah na kalnak ah lihching le bia ṭhalo ching le hrawhhraw i a um ningcang lo i a ummi nih cun khuaika hmun ah hin hmang aw na tlak lai lo. Khuaika hmun ah hin ringchang aw na tlak lai lo. Ringchan aw na tla lai lo in ringchang kan tla lai lo i cu lawng man si lo i kanmah kan pum hrimhrim ban hi mi nih hrawh lo in kanmah le kanmah kan i hrawh cang. Zumh aw tlak lo in ringchan tlak lo um i hrawh hrawh in nung cu mi nih a kan soisel rih lo, mi nih harnak a kan pe rih lo. Kanmah kan nunnak hrimhrim kha kanmah le kanmah harnak kan i pe cang. Cucaah tuzan caan ah ka hawikom dawt vialte hna, a ka atu lio ah Malaysia Laitlang ummi siseh hei ka chimh lei ma. Atu lio hi tu te buainak harsa a tong lio ah minung cheukhat cu fellowship chungah hawikom dawt chungah maw zun maw thlacamnak tampi a ngei a ṭha tuk. A biapi in a simi cu kanmah le kan kham te ah kanmah le kan umnak te ah hin kan unau ramza ti le ruah a ngei lomi i le a ina a ngei lomi pawl hna ing le lo a kal tami pawl hna caah hin a fuapi in thla kan i cam a ṭha a ṭha nate kanmah le kan umnak ki kan khandan zana kan yam ni fatin ne zang fatin te in thla cam pe hna usih tim ka duh ngai. A tan caan ahcun minung tampi i hrawm i thla kan i cam mi kha kha kan ka ring kan i mang. Cucaah cun hika ah hin mi ṭhalo mi ṭhalo cung ruangkaihnak le pawlo hna an i uhnak i hihi sualnak a si a ti. Ka hawikom dawt vialte hna chim ka duh. Bia ṭhalo na ching le hrawhraw bing na nun na hmang a si si ahcun na bia zong na ching lo hrawhraw na in thi zong na ku in na tuah rih lo na lungput hringhrin kha hrawhraw na lungput na ngei si si ahcun ahohmanh nih rinchanh lo in an um khawh lai lo bochan in um khawh lai lo. Na thinlung hringhrin kha a dam ti lo caah na thinlung hringhrin kha lihbia in na khat caah ahohmanh nih an i kong khawh lai lo. Panga na panga na khan teimanak le hlannak nih a ṭha tein thi a ra ruat an ruat Sualnak nih duhdimnak kha a chuahter i cu bantuk thiamthiam i hamcia in thil a timhmi paoh cu sifahnak a tong hringhring ve ko lai a ti. Hika ah hin ruahchannak a ngeimi le ruahchannak a ngei lomi timhtuahnak a ngeimi le a ngei lomi biahalnak a um pahnih a um. Cucaah cun tuzan caan ah ka hawikom dawt vialte biahal te pakhat tein biahal pungsa te chim ka duhmi cu keimah cu ah minung murka in tampi a ra chuahmi hna zong ra um. Keimah cu Bawipa na hi tian hin rian a ka khinh. Keimah cu Bawipa na hi tian tin rian a ka fial tiah kanmah le kan i tampi kan i ti cio. Atu lio ah hin Pathian dawhnak ka ra theih ka hrang ah ka hawile sinah zong ka ra ching lemang biahalnak tampi a ra um mi cu hi bantuk i va tong na va tong ning selaw Pathian ka daw na Pathian kan duh na hi ka zang tang ha maw timi te kha tampi khua ka ruah tawn. Cu ka ruahmi cu atu lio ah kannih cu Malaysia kan um ca Laitlang ah cu nan nan tong khuahmah cang. Pathian kan biaknak le ah hin Pathian na zum lai maw? Pathian na zum lo si si ahcun kan na um lai na kal ahcun bantuk bia tung kan nunnak bia tampi kha a rat chuak. Natein hika ah hin Pathian lei ah biathli tintuah hna ruahchannak a ngeimi nunnak nih cun a nunnak kha a thiang thiangthiang a ṭamh thiamthiam. Natein a nunnak caah ruahchannak tintuahnak a um sasai lomi Pathian aw zong thai lo, thla zong a cam lo, vawlei tlung le thasawmmi a nungmi cu khawika mah na hi a zumhnak hi a dirpi kho lo. Cucaah cun tuzan caan ah panganak ka ching ka duh. Paruna a donghnak le ah li a li ching in a hmuhmi chawva cu a zuangmi li ching in a hmuhmi chawva cu a zuangmi thing a zuangmi va a zuangmi thinghuk le thina par a si a ti. Li ching in chawva a hmumi cu a zuangmi thli nih chuaimi hmumi bantuk kha a ra si a ra ti. Atu ni chan zongah ka hawikom daw vialte hika a zi a tumpa te a sau le ka ra chim lai i minung kan nunnak caah hin vawlei kan nunnak caah thilri kan hmuhnak ding caah nifatin te kawl a hau. Rawl kan ei na, zan ah kan ih na, mailei kan nunnak caah hin kan duhmi kan herhmi vialte kha nifatin te kawl a hau. Cucaah cun a khong bantuk in ka rat chim bantuk tein siangpahrang cu siangpahrang lungthin cu Bawipa kut chungah a ummi a rak si a ti tiah David siangpahrang Solomon siangpahrang pa hi siangpahrang an ṭuanmi a si caah minung innchungkhar caah hruaitu a si ti lo. Minung zakhat caah rian a ṭuanmi a si ti lo. Siangpahrang cu kan Kawlram kan si ahcun hruaitu atu lio mi ong nan a hlak bantuk khan nunnak kha cang kha a si cang. Cu lio caah David siangpahrang nih a chimmi cu liching hmuhmi chawva cu thli nih a chuahmi mu bantuk in hohmanh nih a lakah a kal thang ti kha a rak chim. Cucaah tuzan caan ah kan nun ah kan nun ah i thei hna seh tiah ka chim ka duhmi cu kan nunnak ah hin siangpahrang Bawipa nih kan nunnak a ummi a si. Liching le hrawhhrawh ching i Bawipa caah ṭhannak zong voi kha man tuah bak lo Bawipa sin thla zong cam bal lo i Bawipa mah cu ka pe ko Bawipa mah mah cu luanak kan pe ko Bawipa ka zawngfah cu ka damter ko tiah bia tampi thla zong ka rat kan i cam ko men lai. Keimah zong a lian ciami mah bantuk ka rak um. Natein Bawipa nih fiangnak a ka pek. A lian ciami ka rak pehmi pakhat mah a rak um lomi Bawipa rak ka pe ka timi ka a rak tam tuk. A si hrim nga ra si hrim lo. Cucaah cun Siangpahrang lungthin cu Bawipa kut chungah a ummi a si a rak ti bantuk tein David siangpahrang cu mi kut chungah mi a congtu si cia hrawhhraw in Mipi pawl hna ka cong hna lai lo. Lit sing in mipi pawl hna ka hruai hna lai lo. Keimah ka duh ning in ka hruai hna lai lo. Ka lungthin cu Bawipa nih a hruaimi si hna seh tiah ka hruai hna lai tiah a rak ti. Cu lungput cu nifatin te kan nunnak caah ke ding a si. Kan innchungkhar hruai ding a si. Kan Khrihfabu chungah hruai ding si. Ramkhel le zongah hruai ding kan si. Cucaah cun a pathumnak ka la chim bantuk tein dinnak le biadih tuah kha raithawinak in ka duh deuhmi a ra si a ra ti kha a ra ti tiah David siangpahrang pa nih mipi ka hruai pawhnak vialte na he hrawhhraw in li ka chimmi le mipi pawl hna hi ka dang hna lai lo ka hruai hna lai lo Bawipa dingfehnak ka cungah a rami tein ka hruai hna lai ti kha Bawipa sinah a ra timi a si caah cu vialte hna zongah atu lio ah kan Laitlang ah a ummi vialte sinah seh Malaysia ummi seh Mungkir ah kan umnak ah siseh Bawipa sinah hin kan thinlung ah hin Bawipa nih a ummi hruainak si law kan fale siseh kan innchungkhar siseh kan Khrihfabu siseh Bawipa nih ummi hruai in mipi hi raw kan dang a si si ahcun Bawipa nih luanak tehna a kan pek ko lai tiah tuzan caan ah Pathian bia tuite in thazaang kan i pek khawhmi si seh law a ngaitu pakhat pahnih te na um si ahcun nan cungah Bawipa nih chuan pek ko hna seh. Nan cung lunglawm tampi ka ngei. Amen. Okay. Ni maw? Okay, sia cun kha kan i lawm. Bye bye. Bye bye, Pa Zua. Okay, bye bye.